cardom pini labang sala mar jang Ilitum education apo thakle chethanik lona education pu ko pi phansi ki pudam a hok pet ke labang salam le Ilitum pini labang so video long chethanik lona education pu ke kacharli phansi ki pu te bon sita education bang non molom Ilitum ki long education bang ke a hok pet education kalidar lo tade education pu ke school long ke than college long ke than Lapen si pudam chot lo but the university long formal education mate academic learning apan si pudam chot lo te bon se education pulo te lan chot takale Ilitum la school long college long ka charli chot education Ilitum lan chot ke Ilitum phane Ekai long nam pathir ne la sin non molom education Ilitum ke long la ke dorde Lapen Ilitum phan Ekai long nam pathir ne Asi ahok pe education system ke choglem education polote pangbadamik nang jasemet complete education system polote holistic polote la Ketok Kelang Chot ke Lapen Chot kali kaprek doi ko lang Ilitum seta Ilitum a curriculum long school college long ke than ponpe dopik la si education system a pet polote la akeng hong pli ke do a table penle pangbar damik nang pangpar dame isi akeng hong plege do table plote akeng hong plege do vek nang kokpo isi vel akeng pen ke thilo la kar jabon lo apo som thot si non Ilitum modern education system along ta akeng I hong vel la se Ilitum lo ko por he au sumar tum thir dat lo lo por he do pik pusita kapor he link to pick posita Ekai long thir dat titilo athema Ilitum ke long ke lakeng isivet e hongvet non education system long ke the education boke la academic learning chot takali ke tok pen ke lang chot takali education polote holistic ne but the quality education ne lo ma ke situm pubom Lapen sorkar tum na pubom quality education po te bon sada non anta Ilitum a curriculum long bangke kaprek aspects but the kaprek hin ke than pona be non anta la academics si overemphasize mate RDP chon la ke ngom pli puna la Ilitum ke do tang lo la bangke academic learning polo non Ilitum school long college long achali bom la ke academic learning lo la phan se RDP chot la pase non molom education ke academic centric possible la phan se RDP chot kaprek RDP petet pot si non molom Ilitum ke long education bangke academic centric la ke akeng e hongwai da son lo la ke dorde Ilitum la ston thom akeng dolang ako kachali ni dolang la se OPP dolang la ke ahok pet education system lo or the education polote la pli kachali ahin kachali pondoni academic learning don Ilitum kachali bom Ketok Kelang sita education kachali ke Ketok Kelang chot kali la Ilitum bangke Lapen ardi gipilo Ketok Kelang chot ardi bichom Ilitum Lapen ke kar belam ke tok lang plus sita Ketok Kelang pen chot ke chokche Ilitum lo thui lang po Lapen la suk lo thu long kopi ma ke do la ning chibi po pen sat long tok po la an chot ke chok che Ilitum kaprek dolang la certificate long lo pole Ilitum Ekai chok po kali non lang deming nang a hope education polote la do nang lang personal growth and development what a personal development Ilitum ning aphan chini nang la academic centric education ma academic learning ke lag ning chibi mate memory power phansi RD pechon tepun se Ilitum ke la chot kali kaprek doi kola la inning dolang inning ko son se chepa theni ma la pen eme thang kopilo ke Thek the la hai education la hai nang ke than ke Ilitum long
Ilitum school long ke nomlom ke than long school hem long mate college long ta lai ke thang na ve ning bilo polte ko san se ning chapa the po ning a lo ka phe do kok lo pote ko san pc ke claim se Ilitum ka phere chapa ve jima pul hai a gyan mate lahai knowledge Ilitum phan nang pachini ne nang tham then nomlom a education system long ke la si la so akeng ga ve de lo la bendulang business financial education man mate money education tangka hin puket alamai pin loli tum hanang thanji puke pene inurao so bang ko pene tangka pu thang alam cha than chali bote ei nang ke lahai chali ri tha lahai ke nang lo pa chali hingo dak po te bonsta ekai long bang ke business idea doni Lapen tangka koson ma kirim ni kibirti ni lapen tangka long de koson si kepachan ni lapang ikinang sot Ilitum momoni business claim ke desida kai keta kalong ke business claim vek nai nane hithi long ke dam tangka banking lahai ke chale vek nang kokpo ta lahai education ke Ilitum phan school college long nang than the except commerce long mani ke antumang ta sita school la kang dai long bang ke lai nang than the komane commerce center pute major so chali ta hai la so phi bang ke dolang practical life skill practical life skill ekai long ko son se copy kachini chot ke chok ke claim knowledge pen ko son se Ilitum connect po ekai long mate ko son se Ilitum kai ke ekai long la so ke Thek pen ko son se ke claim po la so bang ke Ilitum ave te simply theoretical cho academic chot se pon sita ke Thek pen ko son lengte la so ke Thek pen ke claim po la so bang ke Ilitum phan non education system long nang thana be la se anu tin ta me thang je chali nang kok lo te la bang ke nang sot lo non jong raming nang le english alam ke chali lo grammar aron Thek lo penan chini lo temun sen nang le spoken bang abidal la ke practical life skill spoken bang Ilitum phan rdb pe sida spoken lo ke nang sot ke grammar Thek pose Ilitum pine ke ching ki communication long mate along company long nang le Thek ba phai sida nang le knowledge do posida la hai chini posida jong si practically nang le ningje Thek pol la bang ke ala vek dat po la ta isong la si la hai hormo Ilitum practical ekai long ko pima le ke do phan ke Ilitum phan non education system long nang tan the la si Ilitum non bang ke NEP national education policy bang ke la hai pa do edji posi ke ma tha pon le te bon san habits die hard mane Ilitum out ke men chela ro ne la suppose non anta curriculum long ne le Thek long ne la hai ke dopon po Thek long le la se Ilitum me thang nang jung sumara pia po la pen me thang students to mata la hai copy ma alang Ilitum ning khang la hai bang chalini at least basics po chalini pen academic ke rdp nang pa hok la themala ta keng silo te bon sta hala keng ke thom de lang hala le abidet polite Ilitum ekai bang ke Thir that po lan lo hok pe education po ke learning ke la phan se putam te city education ke holistic nai ko rang thu